Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Тускул видео YouTube ханаалга сэргэх сэһэргэһии биэриини көрөҕүт. Студияҕа Колымана Ларионова. Бүгүҥҥү үөриибит дьон итэҕэлин ылан, нэһилиэнньэ интэриэһин баҕа санаатын үрдүкү салайар органнарга туруорсар, олоххо киллэрэр депутат түбүктээх үлэтин сэгэтэн көрөн, сэһэргэһэргэ, кэпсэтэргэ аналлаах биэрии буолар. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт «За трудовое отличие мэдээл», Саха Республикатын гражданскай килбиэнин иһин бэлиэ, Дьокуускай куорат сайдыытыгар өҥөлөрүн иһин бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, 2002 сыллаахха Бүтүн Арассыыйатааҕы нэһилиэнньэ, 2007 сыллаахха Бүтүн Арассыыйатааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпистэригэр үтүөтүн иһин мэтээллэр хаһаайкалара, өр сылларга Хатас олохтоох дьаһалтатыгар үлэлээбит, билигин төрдүс ыҥырыылаах мунньах депутата Прасковья Афанасьевна Козлова ыалдьыттыыр. Прасковья Афанасьевна үтүө күнүнэн, эйигин сандал саас салаллан кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бүгүҥҥү күммүт тематыгар киирдэххэ, эн депутат быһыытынан үлэн хаһан, туохтан саҕаламмытын кыратык кэпсии түһүөн дуу? Үтүө күнүнэн. Онтон депутатынан 2018 сылтан талыллан үлэлии сылдьабын. Ол иннинэ оттон бары билэргит буолуо Хатас дьаһалтатыгар баһылыгынан үлэлээбитим. Онон ол туох этии киллэрбиттэригэр төһөбүлэспитим. Иһин оттон депутатынан үлэлиэм дуу диэн ханаан оттон бөөх ханаалаах оттон үчүгэйдик талыллан, элбэх куолаһы ылан, депутатынан талыллан ол 18 сылтан үлэлии сылдьабын. Оттон икки аҥаар сыл буолла, дьэ үс сыл буолла үлэлээбитим. Ону таһыл аайы маннык кэлэн наар бэйэм быбардааччыларбар отчуоттуу сатыыбын, сыллааҕы үлэлэрбин. Уонна быйыл ол хаҥа технологиянан туһанан диэбит курдук маннык киэҥ эйгэҕэ тахсарбар ыҥырбаккытыттан махтанабын. 2021 сылга туох үлэ барда? Депутат үлэтэ диэн киэҥ, элбэх хайысхалардаах. Ону ол хайысхаларынан былааннанан үлэлиибит. Бу Дьокуускайдааҕы Дуумаҕа 28 депутат билиэн үлэлии сылдьабыт. Араас аҥаарбыт одномандатнай диэн ол аата бэйэбит киирсэн талыллыбыт депутаттар, мин оннук депутат буолабын, уонна партийнай списогынан диэн талыллыбыт депутаттар. Онутан хас биирдии депутат бэйэтэ постояннай комиссиялар диэн диэннэр бааллар, ол постояннай комиссияларга үлэ үлэтэ барар. Мин бэйэм холобура ити Пригород территорияларын сайдыытын уонна агропоезд сайдыытын постояннай комиссиятын председателэ буолабын уонна бюджетно-экономическай политика комиссиятыгар чилиэнинэн баарбын. Онон икки комиссиянан үлэлиибин. Оттон бэйэм салайар комиссиям буоллаҕына ааспыт сылга 12 туох мунньах оҥорбута. Ол мунньахха була биһи араас вопростары көрөбүт. Оттон Сэрибикки курдук барыта бу пригород сайдыытыгар, пригород тыатын хаһаайыстыбатын уонна манна баар нэһилиэнньэлээх пууннар сайдыыларыгар туһуламмыт боппуруостары көрөбүт. Ол онно биһиэхэ кэлэннэр ити Горснаб, холобура, Баҕарах, Саюри, ветуправление курдуктар кэлэн сыллааҕы үлэлэрин отчуоттууллар уонна Дьокуускай куоракка хас даҕаны окружной администрация элбэх баҕайы муниципальнай программалар бааллар. Ону тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт агропоезд сайдыытын муниципальнай программатын үлэтин туһунан сылга иккитэ истэбит. Хайдах баран иһэрин, хайдах туһаналларын, туох проблемалаахтарын истэбит. Онон мин бэйэм үлэҕэ ити депутат буолан бараммын, били эппит тылбын толороммун баһылыктары постоянно отон сылга иккитэ ыҥыран бу пригороднай территорияларга ыытыллар үлэлэр хайдах баран иһэллэрин туох былаан баарын биһиги департамент градостроительства, главстрой, СГХ, департамент ЖКХ курдук тэрилтэлэри биһи отчуоттатабыт уонна боппуруос туруорабыт. Онно да оттон элбэх хаамай улахан боппуруостар эти бюджет боппуруостара сыллааҕы бюджет холобура сайынтан ылата үлэлээн киирэн бараҕын. Онно ол бастаан били бюджет көрүллэр, онтон бастакы ааҕыыны барар, ол сэтинньи ыйга, онтон онтон өссө күүскэ үлэлэһэҕин уонна ахсынньы ыйга иккис ол бүтэһиктээх чтениеҕа ол бюджеты бигэргэтэҕин. Онуттан городской дума диэн ити туох законодательнай былаас буолар бу биһиги городской округпут территориятыгар. Онон ити депутаттар бигэргэтэ иликтэринэ куорат бюджета холобура үлэлээбэт, ылыллыбат. Онон бюджет ылыытыгар биһиги туох баар структурнай подразделениелары, департамент финансов, ити баһылык солбуйааччыларын баһылыктары олох күүскэ үлэлэһэбит, хас биирдии ыстатыйаны ырытабыт, ханнык үлэ барыахтааҕын онно бартан чэпчилиибит. Онто уонна сылы быһа холобура уточнение бюджета диэн буолар. Ол аата били туох эрэ экономия буолар эбэтэр эбии ханнык эрэ нолуок кэлэр эбэтэр федераллартан эбэтэр республикаттан харчы кэллэҕинэ уточнение бюджета диэн буолар. Ону киирбэтэх ол 21 сылга холобура киирбэтэх боппуруостары биһиги ол онно анньыһаммыт дьэ ол онно күүскэ бэйэбит быыбардааччыларбыт накаастарын кытары үлэлэһэммит ол иккитэ үстэ даже ол уточнение бюджета диэн буолар. Онон холобура дьон табаҕар өйдөөбөттөрө буолуо. Онон бастакы итинник бюджеты кытта үлэлээһин ол итинник постоянный комиссияларга барар. Уоннаттан президиум буолар, уоннаттан куорат баһылыгын кытта көрсөҕүн. Ону сессияны баар биир эмит интэриэһиргиир киһи көрдөҕүнэ депутаттар холобура улаханнык боппуруос туруорбаккалар эрэ илиилэрин көтөх да көтөх буолаллар, куоластыыллар диэн баҕар дьон били туохтук көрүөхтэрин сөп буоллаа дии. Бу депутаттар тугу да гымматтар диэн дьиҥинэн буоллаҕына туох баар инники үлэ барыта сыл инниттэн сылы быһа диэбит курдук ол хамыыһыйаларынан, көрсүһүүлэринэн, рабочай группа мунньахтарыгар барытыгар оҥоһуллар. Ол иһин холобура сессияҕа эн уонтан сүүрбэҕэ диэри боппуруос буолар, ол иһин барыта онно эрдэ барыта бэлэмнэнэн бэлэмнэниллэн киирэн эн дьон кырдьык онно илиигин уuna-уuna куоластыгын эрэ. Онтон холобура сессия ылыллыбыт бюджет ылылынна даҕаны ол сокуон курдук эн ол сокуону кэспэккин. Уонна туох эмит уларытыы, уларыйыы киллэрээр гыннахтарына, ол не очередной диэн уочарата суох сессия буолар. Ол онно эмиэ ырытааһын бөҕө, бөҕө, бөҕө буолар. Итинник үлэ барар. Уоннаттан араас депутатскай истиилэр, рабочай хамыыһыйалар буолаллар. Уоннаттан сотору буола-буола били дьону кытта, тэрилтэлэри кытары көрсөҕүн. Оннук курдук миэнэ холобура көсүүм элбэх. Мин били бастаан талылларбар дьоҥҥо этэн турардаахпын мин хайаан даҕаны кэлэммин эһиэхэ сылга биирдэ отчуоттуоҕум диэн онно ол тылбын толоро сатыыбын. Сылга эбэһээт кэлэммин отчуоттуубун. Уонна ол иһин буоллаҕына кэнники бастаан биһи дьоммут Тэрилтэ салайааччыта да буоллун, атын дьоннор даҕаны холобура урукку курдук били таах истэн кэбиһэр буоллахтан билигин иһин тахсаллар, боппуруостарын туруораллар, туруорсаҕын уонна да били урут администрация үлэлии сылдьыбыт буолан били исполнительный орган власти булайан били сокуону бюджеты кытары үлэ иһин хайдах толорулларын билэҕин, үлэ хайдах барарын билэҕин, ол иһин буоллаҕына уонна именно ханна киһи маннык болҕомто ууруон сөбүй билэр буолан олоро маннык боппуруостары туруорсарга миэхэ чэпчэки соҕус. Инник уонуттан биһиги элбэх дьоннору кытары дьоннор араас боппуруоһунан миэхэ киирэллэр. Көмөттөн хаалаан холобура ити ходатайство суруктааллар, иҥиннииллэр. Проблемалаах киһи элбэх. Онно ол Сибиэһэйдии эттэххэ, холобура, ото көрсүһүүлэргэ маны улахан күрэхтэһиилэр им буолуохтарына эбэһээт бэйэм туохтаан спонсордыыбын, ону дьоҥҥо туох көмөлөһөбүн, холобура, первый сентябрь иннинэ элбэх оҕолоохторго көмөлөһөбүн диэбит курдук. Дьэ, ити итинник үлэ барар. Уонна ити ыһылга иккитэ эҥин туохха эбэһээт били маннык көрсүһүү буолар. Маннык прием оҥороҕун. Ону онлайн да оҥороҕун, холобура бу кэнники оннук буолуо, а так бэйэн Медведев приемная диэн баар. Ол онно тиийэҥҥин онно көрсүһүөҕүн, ону дьоннор эрдэ билэллэр уонна кэлэннэр көрсүһэллэр. Онно күлүүлээҕэ диэн былырыын Горнай улууһуттан биир чүчээ эмиэ туохтаан боппуруоһун быһааттара сатаабыта гынан баран били киниэхэ в основном били быһаарааһын курдук буолар. Дьоҥҥо быһааран биэрэҕин. Били дьон билбэтэ, көрбөтө, истибэтэ наһаа элбэх. Ону аҥардастыы били кэпсэтэн быһааран биэрдэххинэ даҕаны үөрэн-көтөн астынан астынан бараллар. Онуттан хаамай туга диэн биһи холобура били биһиги администрациялар кытары тэҥҥэ сибэстээхтик үлэлиибит. Мин бу бэйэм олохтоох дьаһалтабын кытары олох постоянно сибээскэ сибээскэ сылдьабын. Онуттан миин кытары бииргэ талыллыбыт Солотюк Иван Владимирович диэн ити пригороднай уола баар. Кини партийнай списогынан талыллыбыта. Кини буоллаҕына эмиэ наһаа үчүгдүк кыһанан үлэлиир. Оны кинилин кытта сүбэлэһэн бараммыт холобура Табаҕаҕа бу былырыын сайын сылдьыбыппыт. Бэстилиэнэй били отчуот курдук көстүһүү курдук. Онно табаҕынан, хатаһынан, пригородынан сылдьабыт. Онно бу хаҥа дьыл кэнниттэн отчуоттарбыт бу март ыйга бүтүөхтээхтэр. Онно пригороднайга барыахтаахпыт. Табаҕа эмиэ былаанна сылдьабыт. Уонна Хатаска бүгүн ити бэйэм тахсан бу манна такэби кэпсии кэлэн олоробун. Ити кэпсээтэххэ итинник оттон холобура тэһин депутат быһыытынан дьон туруорбут боппуруостарын оттон быһаарса сатыыбын. Ити дьоннору приемнуубут, дьоннорго ыйан-кэрдэн биэрэбит диэтигитти. Ордук дьоннор тугу туруорсалларый? Холобура, биирдиилээн дьоннор кэллэхтэринэ кинилэр үксэ сир боппуруоһа буолар. Сирдэрин хатаан оформляйдаабатах буолаллар, эбэтэр учаастак хатаан ылбатах буолаллар, эбэтэр учаастактара холобура газификацияламматах буолаллар. Та хатас өттүттэн ити проблема наһаа турбат. Бу үксэ холобура табаҕа пригородно биһиэнэ учаастакпыт буоллаҕына избирательный округпут ити автодорожканан ДСК-нан бу бэтэрээ табаҕа мыһыар диэри барытыгар киирэр ол иһин буоллаҕына итиннэ речевой школаттаан ини дачнай дачнайдар иһин киирэллэр онуттан холобура куоракка инвалид таар иһиннэр холобура квартира холобура ылыахтарын баҕараллар ол оннуттан ходатайство ууртараллар онуттан кыралаан көмө көрдүүллэр онуттан мин аккаастаабаппын оттон били төһө кыайарбынан улахан предприниматель буолбатахпын гынан бараммын төһө кыайарбынан дьоҥҥо көмөлөһөбүн онтон тэрилтэ өттүлэрэ буоллаҕына ити көсүһүүгэ сырыттахпытына тэрилтэ өттүлэриттэн уонна общественнай организациялар бэйэлэрин проблемаларын туруорсаллар Онон үксүлэрэ холобура хаччы тиийбэт, хаччы ситэ биэрбэттэр. Ол, ол боппуруоһу ити эппитим вот уточнение бюджета диэн боппуруоска онно киллэрэҕин. Постоянная комиссияҕа ити туохха бюджетно-экономическая политика постоянная комиссията баарым холобура наһаа үчүгэй ол онно били тыллаһан тылланан киирбитим ол комиссияҕа Онно били вопрос туруораҕын уоннаттан постоянно кварталга биирдэ биһиги куорат дьаһалтатын баһылыгын кытары көрсөбүт. Ол онно ити итинник текущий вопростары холобура туруорсабыт. Оннотон ити постоянно били суругунаан, иҥининэн холобура ити пристрой, оскуола пристройун тутуутугар буоллаҕына пригороднай ити түөрт оскуола пристрой тутуллуохтаах этэ. Онно Иккитэ бу биһи округпутугар Пригородка уонна Хатаска. Ону буоллаҕына биһиги окружной администрация үөрэҕин салаатын тугар халааччытыгар Алексей Кирилловичка киирэ сылдьыбыппытыгар Климентьевичка киирэ сылдьыбыппытыгар буоллаҕына кини туох диэн этэр ханна үрдүк сайдыы баарын уонна элбэх оҕо инникитигэр элбэх оҕо баар буолуоҕун сатал иһин өттүгэр иин диэбитэ. Онтон буолаана били сурук уруйаҕын, мунньахтарга туруорсаҕын, ону били постоянно били туохтугун этэ сылдьаҕын, ону били уонуттан туох өттүттэн оскуолалар эмиэ бэйэлэрэ үлэлэһэллэр буолуо мин аҥаардас депутаттар үлэлэр диэбэппин оскуолалар бэйэлэрэ эмиэ адьаха туруорсаллар ити пригород оскуолатын коллектива уонна бу Хатас орто оскуолатын коллектива ити боппуруоска эмиэ күүскэ үлэлэһэннэр ити ол түөрт оскуолаттан пристройтан иккитэ бу биһи быбардар уокурукпутугар тутуллаллар онон тимээнэҕэ буолбатах буолуо дии саныыбын уоннаттан ити эппитим курдук ситэ үбүлэммэт ити тэрилтэлэргэ ник проблемалар бааллар онно холобура эбэтэр ити быйыл улаханнык. 22 сыллаах бюджекка улаханнык киирсэммит туохтаан Васильев Айаал Ильич диэн Хүббэ оскуола директора кини социальная политика постоянной комиссиятын председателэ. Ол кини кинини кытары кинини көмөлөһүннэрэн холобура бу биһиги музыкальнай школабыт проегар хаччы көрдөттөрбүппүт. Ону кинилэр бастаан били эмискэ били күһүөрү күһүөрү вопрос турбута. Холобура хаҥа быһаарыллан эрдэҕинэ бюджет хаҥа тыырыллаһартаҕына ону ол озвучкалаабыппыт туруорсубуппут ону рабочай комиссияҕа ол туох диэбиттэрэ в ходе уточнения бюджета диэбиттэрэ онтон бу оруобуна бу февраль ыйга уточнение бюджета январь ыйга уточнение бюджета буолбут орон ол ити музыкальная школа проегын гар хаччы көрбүттэр этэ 10 мөлүйүөнү. Ону үөрэн олох наһаа үчүгдүк үөрэн өлө аспыппыт. Онто били олто улаханнык туохтаабаппыт, айдаарбаппыт. Били этэргэ дылы ол хаччы кэлэн түстэҕинэ, проект акаастаннаҕына биирдэ көрүллүөҕэ. Уонна те туохха ааспыт сылга эмиэ оннук же ити баҕарахтар сир сир ылбыттара. Онтон эрэ хайдах ылбыттарын билбэппин гына бу анараа били ой бэстиэкки белое пятно сир баар эбит. Ол ону бэлэригэр били оҥороннор, онно сайылык тутуохтаахтар. Ол кинилэр сайылыктарын хаччытын эмиэ период уточнения бюджета диэбиттэр. Ону сылы быһа холобура ону туруорсар буоллахпыт дии. Онно үчүгэйэ диэн буоллаҕына тиги туох бюджекка туох киирэн турар. Хаҥа пожарнай депо проектно-сметнай документациятыгар эмиэ хаччы көрбүттэрэ. Ону эмиэ ол гынан баран билигин этэн туох этэргэ дылы илиибитин тарбахпытын кириэс кириэс тутан баран сылдьабыт. Били этэргэ дылы ааска били ыйыталаһа дьыытым торгига таһаараары билэмҥэ сылдьабыт диэбиттэрэ пожарнай депо тугун проектно-сметнай документациятын. Ону ити хирэ буоллаҕына оҥоһуллан сытар. Урут мин били баһылыктыы сылдьан олох пожарнай депо боппуруоһа турбута ыраатта. Бэйэҕит билэҕит ити эргэ хапкуос саҕана тутуллубут 70 сыллардаахы тутуллубут дьиэ билэтэ көрүүтэ-истиитэ хаһаайына үчүгэй бэрт буолан ити үлэлии турар. Онон улахан хатас улахан үксэ били чааһынай дьиэ мас тутуу. Онон били баһаарынай өттүнэн требование холобура биһиэхэ хатаска үрдүк таас диэ быйым буолбатах буолла онон үксэ чааһынай тутуу онон манна баһаарынай чаас кэҥиэхтээх уонна элбэх массыыналаах отон массыыналаах буолуохтаах ону ол ол иһин буоллаҕына ол анараа пожарнай туох этэрээт куорат киэнэ бэйэлэрэ да өйдүүллэр манна хаҥа чаас тутуллуохтааҕын онон буоллаҕына ол ити сирин оҥотторон кээспиппит эрдэ. Онон кинилэр кэлэннэр ол сири олох да бибайдаан ол хаҕана ити кимҥэ Николай Николаевич көмө кими Маргарита Кимовнаны уонна Софья Михайловнаны Софья Михайловна юристы сылдьыбыта, Маргарита Кимовна землеустроитель этэ. Онно задание биэрэн ол сири ылан забивайдаан оҥотторон кээспиппит. Онон холобур биһиэ биин сирэ баар. Ону проект оҥоһулуннаҕына үп көрдөҕүнэ, үп көрүлүннэҕинэ, холобура биһиэхэ ити пожарнай часть барыта били эрдэттэн бэлэмнэнэн диэбит курдук барыта чэ бар инник баран иһиэхтээх. Онон эрэниэххэйиҥ. Ити үлэ үлэ барыта олох киирэн били олоххо киирдэҕинэ хатаспыт өссө киэркэйиэ, өссө тупсуо, өссө сайдыа буоллаҕа дии. Прасковья Афанасьевна бу истииппит курдугуттан үлэҕит эйгэтэ олус киэҥ эбит. 2022 сылга туох былааннаахытый? 2022 сылга курдуктан былааммыт эмиэ киэҥ. Ити эппитим курдук ити 22 сылга итинник докумуоннар оҥоһуллуохтаахтар. Уоннаттан бюджеты кытары эмиэ тэрилтэлэри кытары дальше үлэлэһэбит. Уоннаттан туох диэн биһиэхэ били бюджет туох агропоезд диэн буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына Тэрилтэлэрбитигэр ол элбэх манна Дьокуускайга итинник тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ элбэхтэр, онтон биирдэстэринэн биһи бүтүн баҕарахпыт буолар буоллаҕа дии. Ону баҕара туруорар туруорса боппуруоһа элбэх, ол ону кытары үлэлэһиэхтээхпит. Уонна буоллаҕына ити сыл аайы крестьянскай хаһаайыстыбалартан бэйэлэрин оҥорон таһаарбыт хортуоппуйдарын, хаппысталарын уонна моркуоп үөкүлэ атыылаһан били субсидия көрөн ол кинилэртэн арыый чэпчэки субсидия көрөҕүн оччо кинилэртэн били закупочная сыана буоллаа дии атыылаһан биһиги детсадтарбытыгар бэриллэр ону 63 детсад дошкольное учреждениены араас хабааннаах буоллаа дии дошкольное учреждениены ол биһиги крестьянскай хаһаайыстыбаларбыттан атылаһан ылан госнап через холобур атылаһан ити детсадтар оҕолор ити сибиэһи тугунан оҕуруот аһынан аһаан олороллор. Уонна ити ол ити үлэни күүскэ ыытыахтаахпыт. Уонна оттон субсидия боппуруоһа ити эмиэ үүт субсидиятын боппуруоһа былырыын эмиэ наһаа күүскэ турбута. Холобура, закупочнай сыана уонна субсидия диэн баар дии. Ону буоллаҕына били субсидия ситэ көрүллүбэккэ былырыын бу биһиги хаһаайыстыбаларбыт экоферма диэн баар, анараа Марха өттүгэр уонна бу биһи баҕарахпыт ити хаччыларын ситэ ылбатахтара. Ону буоллаҕына эмиэ ити постояннай комиссияҕа холобура туруорсан ити баҕарахха көмө оҥоһуллубута. 10 мөлүйүөн суммалаах, онтон анараа өттүгэр буоллаҕына агрохолдинг Туймаада диэн агрохолдинг баар, ол кинилэр иһинэн чэчинэн ол экоферма үлэлии олорор буолан кинилэр эмиэ ити били көмөлөспүттэр. Онтон быйыл ол Минсельхозка ити субсидияны туруорсаннар оттон вроде бы тугу барытын учуоттаабыттар. Уонна барыта былырыын ол обычно сыл бүтэһигэр биэрээччилэрин былырыын биэрбэтэхтэрэ диэн били баһаардар тураннар наһаа элбэх бачча онно баран диэбит курдук оннук баһаарбыттар. Уонна ити хаһаайыстыбалар били эбии сүөһү атыылаһаннар Калмыкияттан иһин атыылаһаннар били поголовьелара үрдээн били үүттэрэ элбээн учуоттаммакка онтон быйыл ону учуоттаатылар. Онон ити биһиги итини хаһаайыстыбаларбытыгар кыра көмө да буоллар итинник туруорсан түөрт аҥаар холобура 6 миллион инник гынан үллэһиллэн итинник бэйэбит комиссиябытынан через туруорсабыт. Онно бу ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ Саюри отчуотун истибиппит, Горснаб отчуотун истибиппит, ону Баҕарах отчуотун истибиппит, ону Саюри ол эһи хайдах билин оттон санкциялар эбилиннилэр туох барыта ыарыы турар онно продукцияҕытын хайдах гынаҕытый сыанатын диэн ыйыттан ыйыппыппытын оттон сыанабытын улаатыннарба курдук үлэлии сатыахпыт ол гынан баран биһиги ол агроматериалбытыгар хаччы көрүллүөн наада диэн онуттан эмиэ бэйэбит комиссиябытыгар ити боппуруоһу туруоран рекомендация курдук туохтаахпыт ону ол ити билиҥҥи куорат дьаһалтатын били эдэр салайааччылара салайааччылара эдэрдэр инициативалаахтар киэҥ билиилээхтэр уонна ити боппуруоһу барытын үчүгэй истэллэр уонна учуокка ылаллар уонна холобура итиннэ итиннэ эмиэ үлэлэһэллэр холобура 2-3 сыл үлээн уопутурдахтарына боппуруоһу барытын үчүгэйдик быһаарсар буоллахтарына биллэн турар кинилэр ити тыа хаһаайыстыбатыгар турар эбэтэр бу куорат хаһаайыстыбатыгар турар боппуруостары били олох үчүгэйдик быһаарсар профессионально быһаарсар буолан киирэн киирэн бараллар онон ол иһин ити куорат салалтатын кытары үлэлииргэ холобура туох чэпчэки үчүгэй бэйэ-бэйэҕин өйдөһөрүн буоллаххына хаһан баҕар били конфронтация сылдьыбаккаан эрэ үчүгэй баатык сүбэлэһэн үлэлиир буоллаххына үчүгэй бэйэ буоллаҕа дии элбэх боппуруоһу быһаарсаҕын онон били уоннаттан Хатас пригородтар пригород сайдыытыгар уонна Хатас чуолаан Хатас сайдыытыгар кинилэр болҕомтолорун наһаа уураллар онон Хатас өттүттэн боппуруостар киирэр буоллахтарына үчүгэйдик өйдөөн истэн били болҕомто аалаллара даҕаны ол холобура улахан ситиһии дии саныыбын. Итинник былааннаахтык былаанынан былааннаах үлэлии сылдьабыт уонна быйыл ол эбии ол туруорсар боппуруостарбыт диэн бу санкцияларынан били сибээстээн Уонна оттон туох барыта туох барыта буолуо да баар ыарыа, баар ыарыы уһуоҕа, баар ыарыа билин пока ситуация биллибэт. Оччотугар биһиги Дьокуускай куораты кытары ити тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ көмүскэллээх буолууларыгар үлэлэһиэхтээхпит. Прасковья Афанасьевна, бу биһиги эдэр ыччат комсомол диэни истэн эрэ билэбит һэп. Комсомол оскуолатын ааспытым диэн төрөппүттэрбит, уопсайынан улахан салайааччылар кэпсииллэрин истэбит эрэ. Бу оскуола, комсомол оскуолата эйиэхэ тугу биэрбитэй? Биһи көлүөнэттэн комсомол оскуолатын бардахпыт аҕай дии. Уопсайынан ити Урукку Хэбискэ үһүс хаҕанааҕы били систиэмэ оҕону оскуола кэмиттэн октябренок саҕаттан иитэн таһаарар диэн ити олох туох наһаа били туох суолталаах уонна улахан улахан суолталаах дии саныыбын сөп. Оннук гынан били туох кадрдары кадрдар үүннэриллэн тахсар буоллаҕа дии. Холобур эн октябренок звено звено звеноводкун уонна октябрятскай этэрээт командираҕын, онтон пионерга киирэҕин, онно пионерскай этэрээт командираҕын, онно эмиэ просто санинструктор, оннук маны учебный сектор ини, хаһаайыстыбаннай сектор ини диэн онто комсомолга эмиэ оннук бараҕын. Ону ол хаҕана били улаханнык били учууталлар анаабаттар оҕолоро кырдьык демократия курдук оҕо бэйэтэ аныыр. Ол аата били туох чаҕылхай уонна туох эрэ лидерскэй качестволаах үөрэҕэр үчүгэй ин диэбит курдук оҕо били маннык тахсан кэлэр буоллаҕа дии. Онтон ол оннук же холобура университекка бараҕын эдэр киһини онно же оннук же үлэлэтэҕин. Ол иһин буоллаҕына ол онно киһи дьону кытта үлэлииргэ уонна салайарга үөрэнэр. Ону салайааччы буоллаҕына эмиэ бэйэтэ эмиэ бэйэтэ били туох специальность профессия курдук буоллаҕа дии ол эн били салайарга бэйэтэ эмиэ наука курдук холобура менеджмент диэбит курдук хайдах халайарга хайдах дьону кытта кэпсэтэргэ барыта үөрэтэллэр ону билигин ону үөрэтэллэр онто ол хаҕана эн ол оскуоланы билбэккинэн даҕаны көрө сылдьан оскуолаҕа барар барар буоллаҕын ол иһин буоллаҕына ол онно ити кадровый боппуруос наһаа оннук сытыытык туха турбат этэ били оннук тахсан кэлэр. Ону буола били мин оҕо оҕо эрдэхпиттэн оскуолаҕа били этэргэ дылы били туох курдук ырыттаҕым били этэрээт командира, дружина командира, онтон оскуола первичная комсомольская организация секретаря университекка эмиэ онно сылдьыбытым. Онно буоллаҕына этэрээт командира, комиссара диэбит курдук Ону ол били үлэлээн баран манна Хатаска үс сыл буолама төннөн кэлбиппэр буоллаҕына били туохтар хоппуос ол хаҕана туох баар олох барыта үөһэ хоппуоһунан барар буоллаа дии мин кадровый боппуруо тугу барытын били хоппуос салалтата парком, арбачком баһаараллар. Ону ол били көһөн кэлбиттэр, ону ол хатас олохтоох эбиэтигэр секретарь наада буолбутугар э били ол төннөн кэлбит кэлбитэ ол кыыһы ыҥырыахха диэн ол мин миигин ыҥыран ылбыттара. Ону ол буола били учуутал буллаҕым дии. Ону ол туох педагогическай стаж стааһым тохтообот ини диэн уох тохтообот сохраняйся гына диэммин оттон хаччы наада диэ туттайда сөбүлэспитим онтон онно уже хаалан хаалбыт профессия курдук хэп онтон билигин буоллаҕына ити оскуолаҕа эмиэ совет старшеклассников оттон син биир оҕолор эмиэ маннык лидер оҕолор бааллар була олор эмиэ талаллар онон баран Билигин урут тото школа производства диэн үлэлээбит оҕолор иһин бааллар этэ. Билигин буоллаҕына университет, институт скамейкатыттан диэбит курдук оҕолор аһалалтаа бараллар. Ол гынан баран мин билигин үлэлии сылдьар тэрилтэбэр ити туохтар подразделение подведомственнай тэрилтэлэр диэҥҥэ барыта эдэр отутуттан түөрт диэри саастаах уолаттар директордарынан үлэлии сылдьаллар. Ону көрөм көрөм көрөммүн туохтуубун ээ туох диэн ким да кинилэр улахан биһи курдук ол пионерскай комсомольскай школаны барбатахтар гынан баран үлэлии сылдьаллар. Онно кинилэргэ наһаа ыарахан дии саныыбын. Уонна өссө Маладьыастар өссө алдьархайын үлэлии сылдьаллар дии саныыбын. Онно кэнники холобур биһиги ото сааһыран диэбит курдук бардахпытына именно кинилэр били этэргэ дылы производствоҕа, оскуола сфератыгар, туохха барда итинник халаайаччылар тахсан кэлиэхтэрэ диэн уонна билиҥҥи ыччатын буоллаҕына туох баҕайы билиилээх холобура билиҥҥи кэм дьонно дьонно буоллахтара дии ыччаттара буоллахтара дии уонна буоллаҕына все-таки били баҕалаахтар баҕалаахтар кинилэр үлэлиэхтэрин баҕалаахтар оннотон сөптөөх хайысханы биэрэн кинилэргэ сүбэлээн амалаан үлэлэттэххинэ олох үлэлиэхтэрэ дии дии саныыбын онон Хас биирдии киһиттэн бэйэтин бириэмэтигэр араас оскуоланы барар. Биһи, биһи дьолбутугар биһи сэбиэскэй кэмҥэ төрөөммүт, онно үөрэнэммит, ол пионер, комсомол оскуолатын ааһан оттон үлэ, биһигиттэн үлэлии сылдьар буоллахпыт үлэлээн бүтэн эрэбит биһи көлүөнэ. Онтон билиҥҥи кэлэр, кэлэр ыччаттар эмиэ бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ алдьархайдаах улахан буһууну-хатыыны ааһан, ааһаннар ити билигин үлэлии сылдьаллар производствоҕа оһуоба билигин урукку сэбиэскэй кэм курдук кинилэргэ улахан били үбүлээһин суох били этэргэ дылы ыараханнык кинилэр үлэлии сылдьаллар дии саныыбын хас биирдии кэм бэйэтэ итинник туохтаах уратылаах Мин ол биһиги көлүөнэ, мин эрэ буолуом да биһиги көлүөнэ ол комсомолбутугар, пионериябытыгар, партиябытыгар махталбыт улахан туох да диэбиттэрин иһин. Ону эн тугунан даҕаны соппоккун даҕаны, суйбаккын даҕаны. Эһиэхэ депутат буолуу диэн оттон хаҥа хардыы буоллаҕа дии. Эдэргэ дылы выход из зоны комфорта. Депутат үлэтэ хайдах эбитий? Төһө даҕаны били урут администрация үлээтин иһин бу депутат үлэтэ хайдах хайдаҕын этэргэ дылы үчүгэйдик олох маннык билбэт эбиппин диэн билиниэхпин сөп билиниэхпин баҕарабын били туох эбит общественнай үлэ эн били хаччыта суох босхо общественнай үлэ эн үлэлээх буоллаҕына үлэ үлэн таһынан үлэлиигин Онон буоллаҕына, ол онно били сүрэх бэлэс наада диэбит курдук, уонна били баҕа наада. Оннотон били ити эппитим курдук депутат үлэтэ биллибэт эбит, көстүбэт дьоҥҥо көстүбэт эбит холобура. Уонна били улаханнык сыанала, сыаналаммат эбит. Эн холобура үлэ барыта били биирдик уопсай оҥороллор буоллаҕына ону эн мин били үлэлээн кэлэн баран бараммын били элбэх боппуруоһу туруорсабын хэп туруорсабын били маннык били кэпсэтэбин били халааччылары кытта кэпсэтэбин туруорсабын ол гынан баран ону мин олох соҕотохтуу бу маны оҥордум диэн туохтуур кыаҕым суох, потому что ол боппуруостар били бу биһиги нэһилиэнньэбитигэр, нэһилиэкпитигэр, холобура Хатаска, Табаҕа, Переградный били турар боппуруостарым эн туруорсар буоллаҕын диэн. Оннук же ол параллельно ол боппуруостары били тэрилтэ халааччылара туруораллар, мунньахтарга нэһилиэнньэ туруорар. Ол ону эн ол боппуруостары били этэргэ дылы дапсылаан уонна били комиссияларга туруоран үбүн үбүн холобура онтон если холобура ол депутат итинник биирдик халалтаны кытары нэһилиэнньэ кытары оннук үлэлээбэт буоллаҕына все-таки бу бу территорияҕа били сүүйтэриилээх буолар диэн мин оннук мнениеҕа кэллим ол иһин буоллаҕына бу депутат бу бэйэтин бу территорияттан туруохтаах, манна туохтуур киһи, олорор киһи уонна депутат буоллаҕына били сүрэҕэлдьээбэккэ били санаатын ууран үлэлиэн наада уонна били тухтан даҕаны били куттаммакка уонна көрөн турбакка олорон биэрбэккэ били баран харса суох били боппуруоһу туруорсуон наада суругунан даҕаны тылынан даҕа аны туран буоллаҕына все-таки депутат били конституциянан били бигэргэтиллибит биһиги биир былааспыт салаата буолар законодательный орган власти диэн онон депутат полномочията киэҥ уонна кинини все-таки били истэллэр эбит мин бастаан били хайда эрэ итини өйдөөбөтөм онтон буоллаҕына эн били депутат суруга депутат туруорсубут туруорсуута нэһилиэнньэ коллективно туруорсубут тугар тэҥнэһэр диэбит курдук кинитээҕэр өссө күүскэ били турар эбит. турар эбит. Онон буоллаҕына кэнники бу кэнниттэн кэлэр депутаттар ону холобура өйдүөхтэрин наада. Эн нэһилиэнньэ кытары бииргэ уонна олохтоох дьаһалтаны кытта бииргэ үлэлиир буоллаххына уонна били үрэҕэлдьээбэккэ, кыбыстыбакка исирэххэ үлэлиир буоллаххына депутат бэйэтин бу маннык городской дума тугар таһымыгар элбэҕи оҥоруон сөп эбит диэн инник туохха кэллим били түмүккэ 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 кэллим онно бу хаалбыт сылларга оннук оннук да үлэлиэм дии саныыбын ону була нэһилиэнньэ дьоннор билбэттэр ону депутаты былыр тоҕуонус икки тыһыынча сыллардаах көрөн биһи конечно били мэһээччи курдук көрөр буоллахпыт дии ону депутаттар тугу үлэлээбэттэр дии саныыллар на самом-то деле туох баар сфераҕа барытыгар депутаттар депутаттар үлэлииллэр көмөлөһөллөр тэҥҥэ уонна ити боппуруостары туруорсаллар холобура холобурдуохпун сөп дии холобура ити Бэстилиэнэй улахан айдааннаах ити ыт боппуруоһугар дьоннор били салалтаны үөҕэллэр диэх холобура. Үөҕүктэрэ да хаҥараллар, ботуу да гымматтар диэн. Ону сокуон ити холобура федеральнай сокуон буоллаҕа. Ол сокуону толороҕун, толороҕун, ол оннук ылыллан хаалбыт сокуон. Били зоозащитниктар уонна били ыттар интириэстэрин көмүскүүр сокуон курдук буолан тахсар. На самом-то деле ити сокуону холобура эн сөптөөхтүк туһаннаххына ити сокуону толоруохха иһин. Ити сокуон эрдэ толорулла сылдьыбыта холобура иһэр. Ону буоллаҕына аһара либеральничайдаан дуу хайдах дуу ити былааһы зоозащитниктарга биэрэн кэбиһэн баран ити приюту зоозащитниктарга биэрэллэр содержаниета онтулар били били кинилэр туохтарынан барар. Ол меньшинство диэбит курдук былааһы ылан кэбиһэр Онно как будто бы киһи барыны улахан дьон дьону улаханна хаҥарбаттар. Онто ол били поправка киллэрэр диэҥҥэ ол мустан эн интириэстэ ол били барыларын ыҥыраллар һэп. Ону ол биһи эмиэ басаап группалаахпыт. Ону ол вопрос көрүллэр дииллэр. Ону интириэстээх киһи онно тиийэр буоллаҕын дии. Мин холобура ол мунньахха тиийбитим. Потому что пригородтарга эмиэ бэйдиэ сылдьар буолла. Вообще острый вопрос буоллаҕа дии да. Онно тиийбитэ, онно Ил Түмэн депутаттара бааллар этэ. Бары буолбатах, эмиэ интэриэстээх дьоннор кэлбиттэр этэ. Онно холобура ол Дмитрий Александрович Семенов баар этэ, Слепцов Иван Иванович баар этэ, холобура биһи округтан талыллыбыт депутаттар. Уонна то ол Государственнай Думаттан Данчикова Галина Иннокентьевна. Онно икки, икки поправка киирбитэ. Ото предложение этии, ол биһи Городской Дума уонна Ил Түмэн депутаттарын өттүттэн этии диэн. Холобура, туох диэн эвтаназияны оҥоруохха диэн, то простойдук эттэххэ били маннык көрөн би ыттары өлөрүөххэ диэн уонна били диэн онно средааларыгар төттөрү аҕалымыахха наада диэн хэп. Ол барыта оҥоһуллан били Государственнай Дума бардаҕа дии. Онто ол боппуруоһу киэҥник көрөллөр, бастакы чтение, иккис чтение, үһүс чтение дьэ ол, ол бүтүн Россия үрдүнэн ол биһиэ Саха сиригэр эрэ турбатах боппуруос буолар. Ынахта онон ити боппуруос холобура Буолунай поправка киирэн до конца ылылларыгар диэри бириэмэ барар. Ону то дьонуҥ кэтэспэттэр буоллаҕа били туохтаабаттар, ыксыыллар, наадыйбаттар дии саныыллар. На самом-то деле үлэ барар, үлэ барар буолла. Просто били сокуону кинилэр ол чиновниктар толорбаттар диэн диэн ааттыыллар. Холобура наадыйбаттар диэн ааттыыллар. На самом-то деле оттон үлэлии сатыыллар гынан баран били туоҕа хайысхата бу Дьокуускай куоракка сыыһа баран хаалан. До этого оттон эмиэ итинник же ол ыт ыппаккыт, өлөрбөккүт диэн этэ. Ону иһин оттон хайда эрэ гынан били ыт ыт ахсаана били на уровне тутулла сырыттаҕа дии. Ити холобурдаан этэбин холобура. Онон депутаттар үлэлэрэ итинник сокуону кытары үлэлээһин, ону били биллибэт, көстүбэт, дьоннор били өйдөөбөттөр эбит. Мин урут баар эмиэ өйдөөбөтүм эбитэ буолуо, билин тус бэйэм үлэлээн бараммын эмиэ инньэ диэн дии саныыбын оттон. Прасковья Афанасьевна олус истиҥ кэпсэтии буолла. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаабыккытыгар махталбытын биллэрэбит. Уонна дьонун туһугар, нэһилиэнньэ тупсуутун туһугар күүс-көмө өйөбүл буоларгытыгар эмиэ Хатас олохтоохторун аатыттан махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Махтал, оттон ыҥырбыккытыгар эмиэ өссө төгүл махтанабын уонна барыгытыгар эмиэ ситиһиилэри баҕарабын. Онон бу наһаа интэриэһинэй баай бириэмэҕэ олоробут. Политическай ситуация бытыын олох туох баайы ону онно олох бары биир сомоҕолоон сылдьыахпытын наада оннук маннык туохтаабаккабыт эрэ толкуйдаабыт. Онто олох алҕанан бара турар эппитим курдук этэбин олох салҕанан бара турар үлэлээбит курдук үлэлиибит олорбуппут курдук олоробут ыарахаттары бииргэ сиэттиһэн сиэттиһэммит бииргэ туруобут оннук оннугу баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар. Алексей Дмитриевич үтүө күнүнэн. Эһиги тэрилтэҕит бу куорат депутаттарын мунньаҕын көмөтүн туох диэн этиэн сөбүй? Үтүө күнүнэн. Холобур, депутат диэн. Депутат үлэтин биһи тус билэрбит бу Прасковья Афанасьевнаны кытта тэннээн көрөбүт. Холобур, 2001 сыллаахха бу биһиги тэрилтэбитигэр бу Хатастаа ситим оҕо айымньытын дьиэтигэр бэҕэт билэргитин курдук эргэ зданиялар тураллар икки бюджеппыт эмиэ нууччалыы эттэххэ резиновый буотах онон ыарахан соҕус ситуациялар буола сылдьыбыттара ити пожарный сигнализация өттүнэн установкатыгар ол да атын кредиторка өттүнэн ону үчүгэй баайтык Прасковья Афанасьевнабытыгар тахсаммыт суруксуттаан туох баар акталарбытын, предписаниеларбытын кытта суругу туттарбыппытыгар үчүгэй баайтык кини ылынан, ылсан, туруорсан туох дополнительное финансирование көрөн бу биһи дьиэбитигэр ынырык үчүгэй күүс-көмө буолбута диэн этэбин. Онон бу депутат үлэтэ мээнэх буотах, мээнэх кинилэр олорботтор диибин. Хас биир киһи эппитин тэрилтэни истэн туох баар сөптөөх этиилэрин туруорсан олоххо киллэрэрэ олус үчүгэй эбит. Бу депутат үлэтэ туох диэххэ сөбүй дьон дьон этиитин олоххо киллэрииһин, ил киллэриитэ диэн буолар. Онон Прасковья Афанасьевнаттан киэн туттабыт. Кини үлэтэ көстөр, кини үлэтин көрөбүт, истэбит. Уонна биһи Прасковья Афанасьевнатын дальше поддержкалыахпыт, хамсанан-имсэнэн истин, үүнэн-сайдан истин. Уонна оттон бу момены туһанаммын Прасковья Афанасьевна эҕэрдэлиэм этэ. Быйыл буллаҕына Якутскай городской дума 200 сылын туолар, юбилейный дататын. Уонна туох баар үлэн хамсааһынын олоххо киирэн истин, дьоҥҥун кытта тэҥҥэ үлэлэһэ сырыт, хатаспыт үүнэ-сайда турдун, Дьокуускай куораппыт эмиэ.